connection. Kaya sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., kumilos ang Department of Information and Communications Technology at ang Department of Education para magkaroon ng internet ang mga paaralan sa mga liblib na lugar. Noong nakaraang linggo, dinayo ng Pangulo ang Island School sa Binuangan Elementary School sa Obando, Bulacan, para tingnan ang estado ng koneksyon. Nakita ng Pangulo, maayos na ang internet. May laptop at tablets na ngayon na dati mahirap makarating sa mga isla at liblib na komunidad. Ang buong budget ng DepEd na napapakinabangan ho ng lahat ng stakeholders mula Batanes hanggang Tawi-Tawi. Maging mga paaralan sa Basilan, dinayo ng DICT at unti-unting nagka-internet ngayon. Kasama po namin si Secretary Henry po. Si Sec. Asan na si, siya mismo yata ang nagkakabit eh. Hi, Mr. President, Secretary. In Basilan, 189 schools na binigay sa aming assignment ni Sec Sonny, 172 na yung nakakabit. Dahil ang internet sa mga paaralan ay hindi lang basta signal, isa itong tulay para mas mapalapit ang kaalaman sa bawat silid-aralan. At sa bawat paaralang nakokonekta, may mga batang mas nabibigyan ng pag-asa. Magkaroon lahat ng estudyante, magkaroon lahat ng guro ng kanilang kinakailangan na equipment at para maging mas maganda at mas maayos ang sistema natin sa pagtuturo. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng ating mga kababayan. Para ang edukasyon ay mas maging abot-kamay ng bawat batang Pilipino, anumang isla o lalawigan sa bansa. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Yes, mga kasangkayan, an aton oras, may-ada na kita 11 minutos sa nakalabay han alas 5 ha kulop. Magandang afternoon ha aton ngatanan and welcome ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Kapartner niyo Ate Daisy Lalosa Bilizar hanggang 6 o'clock yana nga gab-i ada. So, malipayon nga pagkarampang kay ano kuno ate nga gab-i ada? Kasi baga hit da madalumdom iton aton panahon. So, danay iton alas 6 in nagigin masirom, ano? Pero kon giupihi iton aton naman panahon, ada bisan pa alas 6, ano, bagat masuna pa. Sige, magandang afternoon. Labi na aton mga tikang hadton ira mga work, aton tikang ha trabaho, aton yana nga mga oras ada na hiton ira panimalay. Nakauli na gihap. Okay, so, kumusta daw la aton iyo Wednesday nga adlaw? Sana nagin mabinungahon, ano? Katunga dadaman kita hiton semana, and then pagkakarampang ta pala yana nga semana hiton aton program. Kay ano kuno, ate? Napakiana na iton iba, "Ate, ano nga oras ba talaga iton Ballroom ng Bayan and More? Nag-iba na ba an schedule? Kada adlaw ba?" Oo, kay ha pagkayana, at least Wednesday. May-ada na kita program nga diton ka Biyernes nga adlaw. And probably next week, oh, ngatanan na nga adlaw, may-ada na mabalik kita aton aton regular programming. Kasi adton aton oras, han hadi natatarap, ano, han impeachment trial, kundi naka-hook up kita ha Radyo Pilipinas Manila, no? RTVM pa ngani, no? Iton impeachment trial. So, asya iton nakakaokupar haton aton mga programs. Kay obligado kita, no? Okay. So, yana naman kasi, tinikangan tapos han Lunes nga adlaw, amo in aton State of the Nation Address, aton aton Pangulo, di ba? And then, kakulop, naka-hook up pa gihapon. And yana naman, may-ada kita mga hook-ups. Impeachment trial la gihapon, pero tikang kanina haton alas 10. So, ngada hit yana naman nga kulop, natatapos na talaga hiya. Siguro hanggang 3 o'clock la, no? So, asya it yana nga, iton aton program, diri na hiya mahiaapi, hindi na mapipiit, no? So, balik kita hadton aton regular nga mga programa. Dida hiton kulop na, no? So, hopefully, yan, tikang yana nga adlaw, yun, permanente na kita magkikirigta, permanente na kita magkakapartner, no? Uy, nahidlaw kaya ak ha iyo. Nahidlaw ak ha iyo, no? Kasi last week, waray gihapon ako didi. Pero waray daman niyo sabuta gud, ano. Oh, may-ada la kasi kita daman mga balita, no? Oh, nakadto daman ak ha Manila han last week, nag-attender hin trainers training, no, kanan Philippine Red Cross naman. Oo, ito naman nga kanan Red Cross activity, ire-replicate dinhi hiton aton probinsya. Ano kuno adto, ate? Kuan na to, basic life training. So, kailangan ma-replicate dinhi naman ha aton para magkamay-ada kita, no? Maghihimo hin pitad iton Red Cross, haros iton target ha ngatanan nga mga barangay magkamay-ada hin mga 143 volunteers. Ano man kuno iton, ate? No? Basic training course naton naatenderan, ano, dungan hiton pagtigaman hiton National Disaster Resilience Month. So, aton Red Cross ira ginadungan, napapanahon adto nga training. Oo. So, ire-replicate dinhi ha aton, maghahag-id liwat iton Red Cross, haros hiton kada barangay. So, kon magkamay-ada training dida hiton barangay, siyempre, dapat mag-attender kamo, no? Dapat magpartisipar kamo. Kay kaulangan hiton kada barangay at least 44 nga mga volunteers. Kay ano man ini iton magigin papel hini nga mga volunteers hiton Red Cross. Asya iton nga nasiring 143, iton usa leader, ano, tapos adton 20, 43, amo naman adton members. Asya iton nga 143 ha kada barangay. So, i-train ini hira O hikamo, ano, bangin man la hikamo iton maimbitar. Ayun, para magin first responder ha panahon hiton kalamidad. Kasi di man kita maaram, di ba? Hi kita sagbo kita hiton mga kalamidad, sagbo kita hiton mga disaster, labi na dinhi ha aton dapit, larabyan kita hiton bagyo, pagkatapos aada ngani iton nga mga linog, no? So, kailangan may-ada kita mga tawo on the ground nga makukuhaan naton hin impormasyon, ngan at the same time naman, in, ano, at the same time, makakapag-report, ano, makakag-report hin mga importante nga mga notisya. Ano iton nahitatabo on the ground, makakapasa ha aton. Asya it iton purpose. Nga hin adton pinakauna naman dida, amo ina masiguro, ano, nga may-ada maresponde ha panahon hiton kalamidad. Kay danay kon haluag iton epekto, ano, hiton kalamidad, di ba, danay damo iton ginaaturgaran hiton aton mga disaster, municipal, local disaster responders. So, asya iton nga kailangan daman hiton Red Cross. Kay just in case, ano, hin hiluag nga epekto hin mga kalamidad, hikamo mismo ngahaw dida in makakaresponde. Pinaagi hiton pagin usa nga volunteer. Asya iton hiya iton purpose. Para madali nga makakaabot iton ayuda, iton responde ngada hiton mga barangay through hiton information nga makukuha naman ha iyo. Asya it hiya iton panguna nga tuyo. So, tinikangan aton next week, matikang iton pag-roll out hiton Philippine Red Cross Eastern Samar Chapter. Ha pangunguna hiton aton chapter administrator, hi Mister Noli Cahigas. Oo, hiya adton aton upod didto. Tapos adton focal person, Miss Jennifer. Ngan hi Mister Romulo Herona, no? So, 2 days adto hiya, no? So, kun ano iton amon didto gin-training, asya iton amon daman isi-share ha iyo, no? Kay kaulangan, ano, nga kada lugar, may-ada mga volunteer para madali iton responde hiton Philippine Red Cross nga katuwang hiton national government, no? Ha panahon hin mga disaster or calamity, no? So, asya iton adton purpose. So, duha gad la adto hiya ka adlaw, ano, pero puno hin impormasyon. Anay daw, aton mga napakiana naman yana nga oras. An napakiana yana nga oras, ati, ano man kuno iton aton panahon kay gin-inuran man kita. Di ba, naka-eksperyensya kamo mga pag-uran? Bisan iton akon anak, kakulop nga adlaw, diri man dinhi mauran, ano? Pero nasiring niya, mauran didto ha Guiuan. Ano daw la ngada yana? Sige daw, nasiring la anay kita, magandang afternoon. May-ada na ngay-an kita ka partner online. May-ada na nakasulod hiton pinakahiluag nga dance floor hiton bug-os nga universe. Hi Jeannie Ubina. Ano ini, nasiring hi Jeannie? Okay po, salamat din po. Salamat para sa ano, Jenny? Ali Alejandro Elachir. Ate, happy watching and listening. Kumusta po kayo diyan? Shout out hiton Makabataw family and Padual family ha Barangay Alang-alang, General MacArthur, Eastern Samar. Thank you, Alejandro. Okay, so far, didi naman ha aton sitwasyon hiton bug-os nga probinsya hiton Eastern Samar. Oo. Aton mga igkasiistihanon, pero gawas hiton aton probinsya so far, in mahimyang iton aton probinsya. And karuyag naton i-congratulate. Oh, kadamo da man yana haton aton mga nagkaano kuno, Ate Daisy, mga nagka-promote nga mga kapulisan. Uy, gindumara an pinning of ranks insignia, no? Ngada hadton mga promoted nga, newly promoted personnel hadton Eastern Samar Police ngan mga line station. Pinangunahan hiton aton Provincial Director, Police Colonel Ernesto R. Macasil. Oo, ano naman kuno ini, ate? Di ba, para ini hadton mga nagka-promote, syempre, congratulations. Waray kita katimbrihi man an aton mga friends dida ha ESPPO para naman naton ma-cover, para naton aram pira ba adton mga Police Master Sergeant na ha pagkayana. And pira ba naman adton mga bag-o nga mga promoted nga mga opisyal. An akon aram, hi Police Captain Christian Tabinas, Police Major na yana. Hain daw la adto ini hiya? Ay, Chief of Police iton General MacArthur. So, hiya la adton akon na-monitor nga akon kilala, no? Nga opisyal nga na-promote ha ESPPO. Adton iba naman mga police non-commissioned officers, adton PNCO, no? Adton na tikang hiton patrolman, nga di hiton na, ano, nasunod adto an patrolman, sergeant ata, no? Ngadto hadton na executive master sergeant. Asya iton hit diri hira mga opisyal, no? Pero aton mga opisyal, aton napopromote ngadto ha kapitan, ngadto ha lieutenant colonel, ngadto ha colonel. So, congratulations sa aton newly promoted police officers han ESPPO, kaupod aton mga line stations. Ano daw la aton ira blowout? Clarita Portiza, good afternoon from Commonwealth, Quezon City. Uy, Clarita, nakadulhog kaya hi Ate Daisy last week. Ngadto naman ha Metro Manila, pero waray ko gud naman aram hiton Metro Manila, grabe. Siguro dara kay diri man ak didto eskwela, ano. So, nakadi la ak han hotel. Tapos naman, waray ko naman time paggawas. Kay syempre, di man ak maaram kon tikain ak daman. So, an aton mga friends dida, hira aton binisita. Ano? Yon, para nagkirigta. Hi, Inggis Edna, Inggis Tess. Magandang afternoon. Thank you. Hira aton akon border didto. Kasi mamingaw daman. So, Commonwealth, Quezon City. Clarita, nakada ak dapit ha, ano it, Boni Avenue, ha Mandaluyong. Iton harani ngani hiton headquarters hiton Philippine National Red Cross. Kay nakada an amon training seminar, no? Jennifer Gulmatico, hello po. Kumusta lagay ng panahon dito sa Borongan, Eastern Samar? Medyo makulimlim ang ating panahon. Jennifer, tingnan natin ano iton magiging panahon naton didi hiton masunod nga pira ka oras. But nga dila ni kita kan Jelsa Kamaisi Casarino. Hello, ate, mauran-uran po nga kulop. Shout out ngadto ha Cantom Col, Llorente, Eastern Samar. Ngada hiton mga baby. Mahidlaw na hira, ate. Watching and listening from Tanza, Cavite. Ay, nahirayo daman hi Jelsa. No? Ma-traffic la daman didto Metro Manila, no? Ngahin, aadi pa gud an akon ngay-an maupay nga eksperyensya. Nakakatawa, no? Sayang, sana nagkita tayo. Grabe, Clarita. Di makuri kaya didto iton pakigkita. Dara nga hiton traffic, di ba? Aadi pa an amon maupay daman ngahin makatatawa nga eksperyensya. Ibus kami mabayaan hadton eroplano. Han amon tipauli, no? Gintitinawag na kami didto, no? Oh, kasiring ko naman, wow, bongga. Pagbati ko han amon mga ngaran, wow, bongga. Nga tanan na nga mga pasahero hiton eroplano gintatawag, pinanihingadnan. Only to find out, hikami na adton urhi ngan ginhihinulat, no? Kay tilarga na adton eroplano. Oh, imagine ka. So, ibus kami mabayaan. Kasi didto daman hiton airport, may-ada daman hiya, may-ada danay mga glitches, no? For example, napila ka para hiton imo pag-check-in, tapos, yaada ka na hiton linya, harapit ka na dida hiton linya, biglang nag-a-out of service dida iton pinaka-terminal nira. Kasi hi ikaw na yana iton naglulugaring pati hiton imo pagbutang nim hiton imo baggage tag. Di ba, han una adton nagbubutang hiton tag adton mga taga-airline, ha pagkayana maglulugaring ka na. Oh, so pinila daman kami pagkuha naman amon na, ano ba ini? Gate pass? Gate pass la namon kinuha, tapos an amon bag tag, waray namon kakuha. So, linya da daman kami. Imagine, halaba iton pila. Tapos mabalik ka da naman paglinya, pagkatapos bigla nag-a-out of service. Oh, tapos pagkadto da daman nim, pagbutang nim hit para hadton imo check-in baggage. Hi ikaw na daman didto it maglulugaring, may-ada la ma-assist, pero hi ikaw talaga it parang pinupusil dapit iton balitaw ginbabasa, di ba, kon yaada kita ha Puregold, di ngani dida daman ha SM, napalit kita, di ba, ginbabasa iton na, ano ito, iton barcode. So, hi ikaw na iton magbabasa iton barcode, pinaagi hiton na gamit dida, no? Pati hi ikaw daman it mabutang na hiton imo luggage nga imo gin-check-in. So, kon nagkakamay-ada hin aberya, mapila ka pa didto hin usa daman nga pilahan. So, yun. Asya naman adton rason nga, hala, ibus kami mahibayaan. Oh. Pero makatatawa at the same time, nakaka-pressure at the same time. Kasi syempre, hi kita, di man kita agsub sumakay hiton eroplano, di man kita agsub nga bumiyahe. So, dida hit pagsunod da daman nim nga pagsasakay, iton ba nga may-ada mga bag-o dida hiton mga proseso, ano, para mapadali unta. So, yun an amon na experience didto. Okay. Maupay na la, nagbabaktas man gud kami. Kaiha da. Oo. Kasi pag, for example, mabayaan ka, ano, tapos mapalit ka para hiton nga mga chance passenger, it presyo hiton ticket, danay naabot 12,000. Wala, waray na namon hiton kwarta. Ano? Ngan, an aton oras, may-ada na kita 29 minutos an nakalabay han alas 5 ha kulop. Ano pa ba iton aton usa pa dida nga balita? Adi, congratulations liwat ha, special mention. Ano iton aton special mention dida? Borongan City Police Station, congratulations. Ano kuno, ate, kay ano na-congratulate kita hiton Borongan City Police Station nga pinamumunuan ni Police Lieutenant Colonel, nagsala kita, ha? Na-promote ta man ini didi. Police Lieutenant Colonel Silver Cabanillas, iton aton Chief of Police, kay ano, adton BCPS, ginkilala nga top performer, best city police station ha rehiyon. Ano, para hadton kanan bulan han June. Imagine, ha bug-os ini nga rehiyon, no? Imagine, na-shine iton Borongan City Police Station. An aton mga otoridad dida. So, congratulations, top performer and best component city police station para hadton June 2026 nga performance. Ginpasidunggan ini hira dida han kasangkulop nga adlaw. Camp Ruperto Kangleon, Palo, Leyte. No? Sinaka, syempre, ha entablado. Kasi didto naman ha region, Regional Office, ano hiton PNP. Kada Lunes, may-ada liwat nira hiton flag raising ceremony. So, dida naman hiton, permanente aada iton mga paghatag hin recognition, no, hiton mga outstanding personnel, top performers nga mga station, no. So, yun. Ginkilala adto na aton mga awtoridad han Borongan komo nangunguna, no? Haano naman kuno iton didi in terms sa operational accomplishment, administrative compliance, community relations, ngan PNP standards adherence. Ganon. And yes, didi naman ha sports, adi naman iton akon ginkakabisihan yana. Pag-alinsusunod, ano? Hiton tennis ace player hiton Pilipinas, si Alex Eala, di ba? Damo da naman adto niya mga daog yana. Oo. Ha iya pagsabak hin competition didto Washington, no? Di mapigilan adto niya pagsikat. Alright, nasiring naman hi Mamay Fuentes. Mauran nga afternoon, watching from Pampanga. Kumusta na la ha page akon mga apo, kanda John Roy, kan Bobby, tikang kan Nanay. Thank you for the hearts. Hala, kulawan ta la anay, ano kasi gusto naton makit-an hiton aton pakabutang hit panahon. Kasi gin-uran kita yana nga adlaw, magdidiro-diretso ba ini? O may-ada ba bagyo? Hala, may-ada low pressure area. Anay ha, kulawan ta para magin sure kita. Okay, may-ada low pressure area, kukulawan ta kun hain. Apektado ba kita? Iya, adto kuno hiton bisinidad hiton Macalelon, Quezon. Tapos, easterlies nakakaapekto hiton norte nga dapit hiton Luzon. Hala, didto ha iya Metro Manila, iton aton mga igkasistihanon nga adto yana. Affected kamo hiton LPA. So, madampog iton iyo kalangitan at sarang iton mga pag-uran. So, Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, Quirino, Nueva Vizcaya, Benguet, La Union, ngan Pangasinan. Possible iton flash flood, possible liwat iton kuan, iton, ano pa iton hiya dada, flash flood, landslide, di ba? Asya iton hira iton mga posible epekto hiton ngani nga masulog nga mga pag-uran. Alright. And then, the rest of the country, upod na kita. Nasiring man la localized thunderstorms. Pero so far, maupay gad naman an aton panahon. Pero may-ada mga pagdampog, ano. Pero nasiring man didi, the rest of the country, ada kita kasi waray kita hingad ni haton mga na-mention kanina nga mga lugar, no? Tala hin kamadampog nga din magigin madampog iton aton kalangitan, isolated la, panalagsaon nga mga pag-uran, mga pagdalugdog. Dara hiton localized thunderstorm. So, asya ini iton magigin kabutang hiton aton panahon, tikang yana nga diton masunod nga mga oras. And then yung LPA, aadto iton bisinidad hiton Macalelon, Quezon. So, yung affected, Metro Manila, parts hiton Visayas, upod na iton Western Visayas. Pati iton Bicol region. Hikita naman dinhi localized thunderstorms. Ngan 36 minutos na nakalabay han alas 5 ha kulop, ngadi naman kita ton mga nagbo-birthday yana nga adlaw. Alright. Mga nagbo-birthday na July 29, 2026, happy birthday! Diri naton pwede mangalimtan, ano, kasi bangin hi kita la ito na-greet, bangin adto niyo dida iba nga friends, kapamilya na hingalimot ha iyo, hay kami didi diri. Para ton aton generic nga greetings. Para ton mga nagsasalin-urog hiton ira kaadlawan yana, ini in para ha iyo. And belated happy birthday, akon brother. Bulukoy, happy birthday. Kasangkulop nga adlaw, July 27. Daring kasagipo, imagine kagab-i la hinumdom, no? Sheila Marie Encio, happy birthday. Kabaro sa trabaho. Naka-assign ha Tacloban. Eleanor Nicart, yana iton birthday. Classmate ha high school, Jason Alfon, happy birthday. PTC Eastern Samar, it's your birthday today. Igkasi taga-oras, Van Gubala, happy birthday. Catherine Cantos, happy birthday. Basta, lapid na iton dida, ha. An aton listeners, nga yana iton kaadlawan. Enjoy your special day. Nga hin antes gihap ak hingalimot. Happy birthday, Sisi Lani Pinarok. Hiya an rason kon kay ano temprano liwat kita nga nagmata kanina para han mañanita. Maupay kaya iton nagmamañanita, no? O iton ginmamañanitahan nga nagbo-birthday. No? Giupay iton imo katapo hiton imo kaadlawan. Pero bisan ito waray, ano? Basta may-ada na hinunumdom, ano iton imo birthday, o, sobra iton kalipayan. So, syempre, iton aton wish, permanente aton long life, no? And maupay nga panlawas, kalipayan, no? And syempre, damo pa nga blessings nga umabot. Labot la iton damo nga birthday pa nga i-celebrate, ano? So again, happy birthday haton mga nagse-celebrate haton ira kaadlawan yana, July 29, 2026. Aton oras, adi liwat hin usa nga maupay nga impormasyon para hin libre medical. Kanan next year na hiya, para ini hin surgical mission, ano, para hiton nga may-ada mga operahan, no? Tapos naman, makakahulat pa nga diton Enero. Aadi hin anunsyo, ano, tikang hiton Congressional District Office ni Congressman Sheen Gonzales, nga iton niya opisina ha panguna naman ni House Minority Leader Marcelino Libanan. Pinaagi kan Governor RV Evardone ngan Rizal MacArthur Memorial Foundation hiton Wisconsin in magpapasilitar hin medical surgical mission hiton January 2027. Kay ano ngay-an pala gin-aanunsyo kasi damo iton it mga proseso, ano, para hiton pag-schedule, ngan hin pagtantya, pira it ira kaulangan nga dadad-on nga mga medisina, nga pira iton makanhi nga mga doktor, depende hiton kadamo hiton mga pasyente nga expected, ano, nga masiserbisyohan. So, para ini hiton kanan January 2027 nga medical surgical mission. Libre ini, ano, pagdudumaraon ha Eastern Samar Provincial Hospital ngan Provincial Capitol Gym, tinikangan hiton January 18 ngada hiton ka January 22, year 2027, next year iton hiya, ano? Pero dara kay madali naman la iton lakat hiton panahon, di it mag-iiha, no? So, antes iton medical surgical mission, magkakamay-ada pa iton hin pre-assessment. Ia-assess ka anay, pati screening, ano, pagdudumaraon han mga doktor ha ESPH. nga ha tagsa nga integrated local health zone. So, makigkoordinar hiton iyo mga municipal coordinator ngan municipal health officer o municipal health office, ano, didi hiton iyo mga RHU, kon mapa-schedule kamo para hin medical surgical mission, makakapagpalista kamo dida. Ano adton mga klase hin mga operasyon nga ig-o-offer dida hini nga surgical medical mission? Cleft lip palate, ano, iton nga siwang, ano, tapos gallbladder stone, no, iton sakit o bato, no, didi hiton gallbladder, goiter, hemorrhoids, tapos luslos, mga bukol didi hiton ovary, didi hiton matres, ngan iba pa nga bukol nga posible maopera. Asya iton it mga ihahatag nga mga serbisyo. Siyempre, upod gihapon iton it mga medisina, no? So, yana pala in kaulangan nga magpalista na, no? Para matansya liwat hiton mga magmimisyon, adton kadamo hiton mga doctors nga ipapadara, ngan hiton iyo naman kwalipikasyon para hiton nga serbisyo. 43 minutos na nakalabay han alas 5 ha taramdan, Ballroom ng Bayan and more. Bukod ha akon edad, ha baybay magpahayahay, mamari ko magsinapya ay maglanat-lanatay. Maglangoy-langoy kita, magdakop-dakopay kita. Kon wara na kita gana, ukoy kita. Magbanig kita hin lukay, magtulang-tulangay, magkirik-kitikay, nga puno sin kalipay. Ngan aton planohon na nga magpakasal na kita. Ikaw, ako, pamilya naton magmalipayon. Bukod ha akon edad, ha baybay magpahayahay, mamari ko magsinapya ay maglanat-lanatay. Maglangoy-langoy kita, magdakop-dakopay kita. Kon wara na kita gana, ukoy kita. Magbanig kita hin lukay, magtulang-tulangay, magkirik-kitikay, nga puno sin kalipay. Bukod ha akon edad, ha baybay magpahayahay, mamari ko magsinapya ay maglanat-lanatay. Sanglit diday, upod ha akon ngadto ha baybay. Waray ka na, Intoy, mahinunumdom san dako nga bato, likid san baybayon. Nagkita-kit didto, naglabing-labing. Testigo san balod, harupoy san hangin. Waray ka na, Intoy, mahinunumdom san dako nga bato, likid san baybayon. Nagkita-kit didto, Hangko, nawara an hagkot, ahay, sin katampi san paghinikugmaan. Waray katapusan, lunlun, la kalipan. Mga saad, diri gud igsisikway. Waray kamatayan, gugma ko nga lus-ay. Ngan ikaw na sangkay, sini na akon supot, ako man nahangkot, nawara an hagkot, ahay, sin katam-is san paghinikugmaan. Waray katapusan, lunlun, la kalipay. Mga saad, diri gud igsisikway. Waray kamatayan, gugma ko nga lus-ay. Waray kamatayan, gugma ko nga lus-ay. 12 minutos na laog sa mag-alas 6 sa Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Memoration family, magandang afternoon dira Barangay Pagbabangnan. Pati kan Apoy Miyo daman. Nakiki-ballroom yana, didi ha Kampisaw. May humahabol, Elmer Boy, Barabas, Antioquia. Upay nga kulop, idol. Tikang ha Imus, Cavite pa rin. Thank you, Elmer. Magandang afternoon. ko mawara sa bawbaw sining kalibutan. Kamingaw pagpasol kay imo ak pinabay-an. Bisita sa balay nga mga kasangkayan, ginpapatago ak, di ko dumatubang. Kunta man imo anak pagdumdumon, si tatay, si nanay, ipapadayaw ka namon. Danay mo ak tawhan, kon may amoy ak higdaan. Rigsog san ak banig, di mo man lalabhan. Kunta man imo anak pagdumdumon, lamping sanik sa duyan, tatay, nanay, linilinan. Ginirog na la kami duha, sakit sa akon dughan. Panuro sa luha, kunta anak, di mo man agihan. Kon ako mawara sa bawbaw sining kalibutan, kamingaw pagbasol kay imo ak pinabay-an. Ginirog na la kami duha, sakit sa akon dughan. Panuro sa luha, kunta anak, di mo man agihan. Kon ako mawara sa bawbaw sining kalibutan, kamingaw pagbasol kay imo ak pinabay-an. Kamingaw pagbasol kay imo ak pinabay-an. Ini nga kasingkasing an akon ginbabasol, nga naghinalidali pagtangdo sin malimbong, bungalos nga sangkay ko, waray kaluoy. Alright, adton mga sa adlaw ug gab-i, pirmi ang An pamilya, ano, hadton mga namatay nga mga estudyante han San Jose National High School shooting incident, gintagan hira hin balay han National Housing Authority. Hiton aton gobyerno, ano, pinaagi han National Housing Authority, asya ini adton aton bag-o liwat nga nakuha nga impormasyon. Komo bulig, no? Bueno, mga kasangkayan, an aton, kinakablas na kita hiton oras. Our time is up. Dinhi kita nagtatapos ha pan-Miyerkules nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and More. So, ngaran hiton amon station manager, Ate Rose Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel, Boboy Rubin, Chief Tech, Joey Policarpio, aton naging ka-partner, Engineer RV de Dios. Ini Daisy Lalosa Bilizar, nasiring damo nga salamat, ini pakig-usa, maupay nga kulop, and God bless everyone. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 5 minutos ugsa mag-alas 6. Ngan syahan haton aton balita yana. Balita nasyonal, personal nga ginkumusta ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. adton duha nga miyembro han Philippine Navy nga nasamaran dara hadton tensyon ha butnga han China Coast Guard, di pa la maiha ha Ayungin Shoal. Ginadulhan gihapon ni Presidente Marcos hin Order of Lapu-Lapu ngan tag 100,000 pesos hira Seaman First Class Underwater Operator Carmelo Abali ngan Private Eric Lacida. Samtang ha lain naman nga balita, Borongan City Police Station ginkilala nga top performer, best city police station ha rehiyon. Igindasig han pamunuan han Eastern Samar Police Provincial Office kon ESPPO an Borongan City Police Station kon BCPS nga pinamumunuan ni Acting Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Silver Cabanillas. Ini an katapos pormal nga karawatan han BCPS hadton dungog komo top performer ngan best component city police station para han bulan han June 2026, ha gindumara nga pasidungog Monthly Unit Performance Evaluation Rating Award ha Police Regional Office 8 Camp Ruperto Kangleon, Palo, Leyte. An nasabi nga pagkilala in pormal nga iginpahamtang nga kasangkalop nga adlaw, July 27, pagkatapos hadton masusi nga ebalwasyon kon diin nakuha han istasyon an panalagsaon nga hitaas nga overall rating nga inabot hin 90.67%. Sumala kan ESPPO Provincial Director, Police Colonel Ernesto R. Macasil, iginpakita hadton bug-os nga miyembro han Borongan City Police Station adton ira kamakarit ha ngatanan nga aspeto han ebalwasyon, lakip na adton operational accomplishment, administrative compliance, community relations, ngan PNP standards adherence. Pulong ni Macasil, an nakabutan nga dungog in nagpapamatuod han ira dedikasyon, mabakod nga pagburublig ngan padayon nga pagpahamtang hin dekalidad nga serbisyo para masiguro an seguridad ngan kahimtang hadton mga nagpupuyo dinhi ha syudad han Borongan. Iginpahayag pa han liderato han ESPPO nga ini nga dako nga dungog in magseserbi nga inspirasyon nga hipabilin adton integridad, may pagrespeto ha balaod, ngan marig-on ngan masasarigan nga komunidad nga ira ginseserbisyohan. Ngan samtang por lo menos 4 pesos nga umento ha taripa han kuryente yana nga bulan han Hulyo, waray igpatuman han Eastern Samar Electric Cooperative. Aadi an detalye han akon report. Maabot unta ha por lo menos 4 pesos kada kilowatt hour an hidudugang ha taripa han kuryente yana nga bulan han Hulyo. Ini in kon iginpasa han Eastern Samar Electric Cooperative Incorporated kon ESAMELCO ha mga member consumer owners an dako nga price hike gikan ha generation charge. Subay han pinakaurhi nga billing nga nakarawat han ESAMELCO, sinakay hin sobra 100% an sukot han pira nga generation suppliers kumpara han naglabay nga bulan. Ini in mahitungod han pag-umento han line loss and congestion charges kon LLCC ha generation system charge. Ha pinakaurhi nga meeting ha butnga han management ngan board of directors han ESAMELCO, ginkasabutan nga pugngan anay an pagpakarga hini ha mga konsumidor basi diri makadugang ha ira kagarastusan. Naghimo hin opisyal nga resolusyon an board of directors agod i-defer adton pira nga kabaraydan. Nagpadangat liwat hin opisyal nga komunikasyon pagprotesta han ESAMELCO ha Independent Electricity Market Operator of the Philippines kon IEMOP, Energy Regulatory Commission kon ERC, ngan iba pa nga ahensya han gobyerno. Ini in para kondenaron an tinatawag nira nga diri patas ngan nakakaalarma nga sukot ha line loss and congestion charges. Tungod hini nga pitad, naabot la ha 15 pesos kada kilowatt hour, imbes nga 18.50 an taripa han kuryente yana nga bulan han Hulyo para han residential consumers, tikang ha 14.18 han bulan han Hunyo. An taripa naman para ha commercial, industrial ngan public buildings in napatak ha 13.84 kada kilowatt hour. Ha luyo hini, ginkumpirmar han ESAMELCO nga nagpapadayon an hinay-hinay nga pagsaka han generation system charge tikang ha 7.39 kada kilowatt hour ngadto ha 7.94 kada kilowatt hour yana nga Hulyo. An nasabi nga charge in nakomponer han haros 50% han kabug-osan nga ginbabayaran han mga konsumidor nga direkta nahingangadto ha mga power supplier. Padayon naman nga nagpapahinumdom an ESAMELCO management ha ngatanan nga member consumer owners nga magtipid ngan magin responsable ha paggamit han kuryente. An binulan nga taripa han kuryente nga igin-iimplementar han mga distribution utility in naagi ngan aprobado han Energy Regulatory Commission antes ipatuman ha mga member consumer owners. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service.